Vidéo rapide concernant la trottinette Pure Advance électrique. Alors, il ne s'agit pas d'une vidéo de débridage ni de speed hack, mais plutôt voilà, sur les déformations de la route. On s'aperçoit à l'intérieur du cadre qu'on a un élément qui bouge beaucoup, ce qui n'est pas très rassurant sur la longévité. J'ai d'abord pensé au support de batterie extérieur qui est maintenu par ces 4 vis, et au final, en ouvrant un petit peu, je me suis aperçu, on le voit ici, il y en a un et le deuxième au-dessus, 2 vis probablement de support de maintien également de batterie. Un était complètement dévissé malgré le frein bloc et le deuxième était dans le même état. J'ai bon espoir qu'en les remettant avec leur coupé de serrage de 2 ou 3 newtons, on règle le problème. Pour y accéder, il faut retirer le capot inférieur qui est ici, débrancher pour un peu plus d'accessibilité le câble de connexion. On n'a pas nécessairement besoin de sortir la batterie, puisque moi j'ai juste dévissé les 4 ici. Ça m'a permis de la faire reculer un peu pour y accéder, ou alors avec un long tournevis. Faire attention à bien remettre le radiateur avec la patte thermique en position, puisqu'il se dissocie de la platine électronique. Et tant qu'on y est, on va profiter pour nettoyer et graisser un petit peu tous les mécanismes qui, semble-t-il, en ont bien besoin. Voilà, j'espère que ça vous aidera, car je pense que je n'étais pas seul dans ce cas-là. A plus.